Ama bai ani bwprangjwla bok miya nai twi phaikha oko. ध्यान से देख रही है। Omo khe parcel wngwi thangkha. Hello everyone, haino hai teisa lamsogo norokno ani YouTube channel o. So tini khai horni simi start khaikha, I mean sanjani simi. Hingke tabuk ang horni bagwi mai mui songwi tongo. Mai khe songpaijak, yango khe muya dalok, muya dalok songo. Eko muya dalok songo, hingke muya bo pairwk pairwk khaiya diba. Tabuk bwskango wngkhai watwi muya se mannai, machanai, wandar muya le kom wngrwk wngrwk. Hingkhlai wandar muya chopsa manmani, obono dalo yogo wngkhe yango khai o muino no kisa khlaiwi mosdeng chana muchungo wngkhe ba mosdeng khaina bagwi yango ang berma no fry khai tongo. Hingkhe moso khe already fry khaina ha. Hingkhe obono berma fry khai paikhai already moso wngkha. Hingkhe mosdeng dengnai orono muya chopsa kari rinai. Hingkhe chini bwrwi rokni samung le twi twi ambano jeswk chakri phano khaidi, jeswk khaidi, actress hindi, je phano hindi bwrwi rok hingkhe to mai mui always ma songnai. Nijini bwkrajwk bwkrano songwi chariya phano nijini chwlano le nijini husband no le songwi ma charanai bwlwi no haya de na. Chini bwrwi rokni obo kaisa no mane tam hinai compulsory ekdom obo ma tongnai no mai mui songani rwngani nango. Hingkhe obono norok ani video no omo hai kheno norok nai tongdi, support khaidi ano. Ani video no choya karwi nai tongdi puilani simi paithak jora. Chwng khai sanja wngkhlai mai mui ma songo, tini tobo late se wngwi thangkha mui songmani. Tamani hingkhai ani bwsai, ani husband duty thango, sanja wngkheno duty thang thango, 7ta baji kheno duty ma thang thango, hingkhe daiti mai mui ma songo ta. Hingkhe chwngbo bo bai baksa no chai najago, pal baksa hinwi pal chakhe se mai mui thogo, obo kubui di na kubui ya sadi. Ang le nogo bo saichung do, ayang nogo ama babu kam thangkhai ang nogo saichung kebo kwrwi ekdom mai chamaya, aini bagwi di rangkha si doi. Lai tak oro phai se kisa mane pal bai baha khe mai rok thoi ma chao ta. Tabuk khai 8ta bo guys, hingkhe 8ta bo khai Ramayan rwo, hingkhe ani mama Ramayan khe ekdom favorite bini, mo nai tongo. Eko norok nugwi mankhana bini TV phaising se bini dhyan. Nukhana bwswk ekdom pura dhyan se dekh rahi hai. Twma buji wngple bo tabuk. Nok bisas chaglak. Only Ramayan simi naio. Tei kunu naiya. Good morning, guys. Tabuk khe 5ta bajio. Bo khe 3:30ta bajawi jalok kha ano. Yang waisa thangnai, yang waisa thangnai. Hingkhe 5ta no bajakha. Kwcharo thukha ta, 4ta hai rogo. Khe tabuk phung ai siri siri bono bini kaka bai rwinai. Mami songnai na mama. Good morning hwnwi mama borokno. Tabuk khlai ang tok adar rwnai kom mairung najak. Tok rokno ringkhor nangya oro phaio. Chalai di, chalai di, chalai di. Tabuk khlai thapani thapla khainai, mai mui songnai. Omono daily samung ani. Tabuk khlai phungni mui swnamnai. Mui khumo naidi, ama phung ai siri siri bagan guri nai mui khumo, tini khe bophang mui khumo. Obono tamo khe chajak, naigrana swnamwi, swnam pai abono. Ang hai yang phungni bai mai mui songni bagwi mui swnamwi tongo. Lai ang iro phainai kwbangma buphang muikhum rok mwsaha, nokni tei abo dei buphang muikhum rok mwsa, ano kisa comment khlai sadi. Yang tei ai jephuru besi buphang muikhum perio. Ang lai belai khe thokjago buphang muikhum. Tabuk lai mui swnam paiha. Omono awan rwnai. Muikhumu awan khe chwng bai thamtwi bai tongkha. Phung ai khai samung pailaiya, samung pailaiya phung ai khlai. Songdi, chadi, nok phardi, manwi hudi. Chwraino charwdi, muthudi, tabuk khe muthwi rwkha. Bini ri sujaknai tongo kisa, obono sunai. Ri suti suti to bo bachanai. Bo bacha khe tei aro boroni bo bai mang se ma tongnai. Omo hai khe ma tongjago ta. Iko nahandi ama bai ani bwprangjwla tabuk se muya tanlai phailaio. Ama bai ani bwprangjwla bok muya naitwi phaikha oko. Hakwtwi bo tongo, sikla bo tongo. Tabuk lai ang baisongni banta dairwi hwnwi nai tongo. Haidi kormo kormo kuphur kuphur se. Baisong lai Belonia bongni office, hwnkhe orono bara tongo bo. Khe ani bwprangjwla khe Belonia thangnai computer o, tei oro thangtwi bongno rinai. Omo khe parcel wngwi thangkha Belonia ni banta. Mama bo thumani bwchaha, taksi bwchao bo. Iko naidi, swrangya wngwi tongo. Na mama? Hello hwndi mama bongno. Hai, norok bahai tong bai? Hwndi kaham kwrwng de hwndi. Ang le kaham kwrwng se hwndi. Thaya? Kok saya pho, bokhorok naro. Kok sadi. So, tinini video ani amswk jora no wngnai, norok puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Tei malainai norok bai next video o. Ano omo kheno support khai tongdi, omo kheno hamjakma rwi tongdi, norokni support belai kheno nango. Ani video no naithokjak hwnkhe like, comment, share khaina ta pokdi. Must be norokni comment khaidi, comment khai khe se ang bo video khaithogo. Tei ani channel no subscribe khaina ta pokdi, jotono hambai tei tata.